Welcome to Kingdom of Arakan TV. Mane, mane, zasé, zasé koumor ham goijjé buli hoi, sudir faltu ókkol, sudir zasé, tuáñrattú zasé, corom nái, háiya nái, forda nái, tuáñrattú zasé, ma babe tuáñrare suddo gorí zonom no de, forda no de tuáñrare, etolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye hókum goille, Allar zodi mehénnotor uore zodi ham gorí dóile, Bangladec sorkar loi beggín loi hotá yó hoi fara foribo, incállah taala. Tóile ehón hotá hoitó zamodde, tóile añárar midiyar mazé ze kessú hotá urer ín beggín, beggín fúner. Yar agottí zedún hotár riport diya giyé, alok bafe, alok sáte, íno beggíne zasé fúinne. Fúni baade, tóile ehón aiyó. Refugee kemor mazé aziya ze murubbigíne hotá hoiyé, ze vidiyo bani alaiyé, ze vidiyo foóñsce, muúmikká zai hoddúr zulum goríbar asé ar hoddúr zulum gorí faro, ar hodún kún háibar asé ar hodún koumore zasé zulum goríbar asé, yián hone mottí hoó no foribó. Yián mottí hoó no foribó. Yián tuáñrar insáf tuáñra goró, ar koume ín eri dibo de hér bútore yó no, ar koume maf dibo de hér bútore yó no. Ehón taimor mazé ai vidiyor bútore ze murubbigíne ze hotágan hoiyé, añárar uore ziyán crime or, ziyán zulum or, ziyán zasé zulum soler, special gorí hoiyé, ziín lokore fukore hábar farar bútore, Arkanor bútore, hínor fúañti zai, aziya koumolla de, koumor zatilla, koumor merilla, koumor hókolla. Zodi RSO adde Islami Mahaz tuáñrattú zodi héndilla goittó mone hoddé ói tákile, tuáñra héra zai farar bútore golo goi. Tuáñra refugee kemor mazé zulum no goijjó ar. Refugee kemot zulum no goijjó. Tóile yián hare hoiyé, Bangladec sorkare elan goijjé, tóile ar ei bade RSO manúic ziín asó, hín cúndor gorí zai, zodi tuáñrattú hók loito mone hoór, meri loito mone hoór, lar giyas asé, kuppale zuddó goittó mone hoór, lare goittó mone hoór, zodi refugee kemor mazé crime ín no gorí, zulum ín no gorí, zongolor bútore zai, tuáñra kuppale tío ói. Kéyal goijjó yá? Goijjó, híya baade, híya baade, special Abdur Rashidor homodde, special Abdur Rashidor homodde, human right tor, 44 right tor, United Nation tor, tor elom adde, tor party. Monti, koumor monti ai sabut ówa foribó, ar sabut diya foribó. Koumor kún hodún aiyós, maf diya no zaibo, hono duniyait hono zagar mazé basi no faribi. Ar tolla buli Abdul Momen sáb loi adde hotá hoó buli yó, hotá hoó adde, hoó adde, buac niya, niya, niyalai dim mui. Clear. Hoddúr Bangladecor gormentor fain gorí faijjós, ar hoddúr to hoile adde zasé tui koumor hókor uore ham goijjós, ar zasé duniya uore zasé, hoddúr koum loi adde zasé boikkós, hondilla 14 din tarik diyós. Hondilla 14 din tarik diyós. Ín beggín añárar koume aijjó tore luksán no gore, aijjó hono luksani hotá no hoó, añára social mediar mazé mana gorí di, Bangladecor kanunor kélaf, Bangladecor decor kélaf, Bangladecor awamor kélaf, Bangladecor gormentor kélaf. Honodin tuáñra zasé ín kessú gorí no fariba. Duniya uñte za goríbo, hámaká kanun uñte action a goríbo de zinis yián, aziya monti yián cúndor gorí háziri diya foribó. Ze vidiyor mazé ze murubbigíne ze hotá hoór, zodi tuáñrattú refugee kemor mazé añára zasé zobin eri di, meri eri di, kuppar añárar maijjé háitte dóijje. Ói na? Añárar hono ocánti nái, añárar zaga hári loi félaiye, añárar fuain mari félaiye, añárar biriyani ena goijjé, añárar zobin hári loiye, añárar zasé hók hári loiye, añárar document hári loiye, añárar mari félaiye. Híyanot zodi añára kemor mazé ai asróy loi de ekkán zaga. Yiánor mazé hono age zasé zulum wagera no accíl, kessú no accíl, ar endilla no óiyo. Tóile yián di hodún zasé bout dilla bout kisimor party ókkol uri. Bout kisimor bout dilla party ókkol uri, yián di zasé aziya maf 2 mas de zasé kemor uore zasé zulum ín aiccé honti, hétolla arz gorí de ki, RSO adde ar hit, tuáñra manúic zodi tuáñrattú cúndor gorí zasé Bangladecor gormentor arz goijjé, RSO adde ar hit, tuáñrattú zodi zindilla RSI zasé lokore fukore hábai adde zasé faáror uore zindigi gorér, kuppale zuddó gorér, ere hono ARSA nái, ARSA zasé Bangladecor gormente elan goijjé, tará uán duniyaré hoi diyé, statement or mazé zanai diyé, hóborot zanai diyé, special ere ARSA nai. Tóile ehón ARSA zobinor bútore lokore bukore hábar. Híndilla zodi tuáñra ARSA dari boinne de ói tákile, maa boinor hókolla zodi tuáñra zodi kuppale tíya temar de ói tákile, tuáñra gorónor bútore zai zuddó goró goi, añára ar e zulum sói temar no gor, ar añáratte zulum hí añára bordac gorí no farir, añárar manúic beca beci mori giyé goi, añárar manúic beca beci zulum gorí felaiyó, añárar beca beci crime gorí felaiyó, añára Bangladecor government or hotá aros gorir. Óile yiánor mazé buzí faridde ki, yiánot zani faridde ki, tuáñra ze zulum, ze manúic ín age age mari felaiyó, Mohibullar óite, Hacimor óite, tar bade zedún manúic mari felaiyó, zedún manúic dóijjo, zedún manúic crime goijjó, ín beggín support. Tóile ze zulum ín gorór, yián tuáñrar zobin no, tuáñrar hókumot no, tuáñrar dec no. Yián ore asé Bangladecor government e tuáñrare endilla free time asé, ekkán asé freedom asé tuáñrare, monti tuáñrare asé freedom time diya de asé, tuáñrare special de asé, mui agottí hoiyum, ehón hom tuáñrare time di, tuáñrare last asé cash banibo de yián, special support, tuáñrare asé tarake manibo de yián, special support. Tar bade tuáñrare endilla time diye, tuáñra crime gorí deháiyo, crime gorí mari deháiyo. Yá tok tuáñrar muáti bar manúic zedún asé, edún ottú udda tarake mana foribo. Yián complete añára gorí aiyér, incállah taala añára goijjum. Ar asé tuáñra refugee camp or mazé zulum gorí faro no faro hoto zinis yián or uore, aziya añára tuáñrare hoi dir, hoddúr zulum gorí faro, hoddúr zulum goró, hoddúr crime gorí faro, hoddúr mari faro, hoddúr maro. Mogor yián honodin añára tuáñrare maf no diyum, yián or uore asé eriye no diyum, yián ti fisé zaiyum de er bútore no, yián ti tuáñrar takot hoddúr, tuáñrar asé siyasot hoddúr, tuáñrar elomdar hoddúr, tuáñrar party hoddúr daro, hoddúr crime gorí faro, hon decor mazé action loi faro, yián añára tuáñrattú sai zaiyum. Yián añára tuáñrattú sai zaiyum. Buzó na? Enne mala buzi kela bola social media mazé táki de no, 2012 mazé human trafficking or ham gorí adde, bori de, ze human trafficking or ham gorí bolla, zatte zimma accíl. Híine Rohingya koumore human trafficking ham goijjé buli hoi, social media mazé human trafficking nize baze gorí, ar durucit óite, ar nong nonge mazé party bainne de híin óite, maiyafuain morotfuain mili beggíne, zettót mazé asé human trafficking goitte goitte Rohingya koumore bicite bicite ham gorír buli hoi juta hotá hoite hoite, e surotor uore asé human trafficking ham goijjé de manúic híinor monti ai, híinore asé meri za bai di luwai re, saippa saippa, sareppa sareppa asé sap sap hor hor fini fini asé, zobine re asé Amerikar zobinor mazé táki adde, dek mari mari koumore beca beci kún hor, ar foisa hosta gorí asé NGO ókkolottú ikkatti ikkatti manúic ókkol tiya foisa ókkol loi, suni za gorí asé koumore asé crime gorór, yiánor mana óilde ki, añí rasta hára félaiyi, añí party hára félaiyi, añí elom hára félaiyi, añí zobin hára félaiyi. Añáttu asé party asé, añár partyr manúic asé, añára elomdar, duniyare beggúnore fain gorí, añára koumore zulum gorí, añára yiánor uore asé, ARSAr member ókkolore, ARSAr tonzimore asé, añárar bútore asé, añára golai fari no sai. ARSAr member ókkolore, ARSAr maincóre Bangladecor zobinottú zodi komzur gorí félai fari, Bangladecor zobinor mazé asé buli hoi adde asé zinis yián zodi añára zodi elan gorí adde zodi operation salai fari, koum mari fari, koum hári fari, koum dóri fari, yiánor uore asé ARSA asé añárar loi kessú asé, suicor uore asé añárar loi asé milto aibo falla, tóile buwacin tuáñra tin noilluwa, Abdur Rashidor zobanottú noille buwacin, kéyal goijjó. Buzó na, buwacin Abdur Rashidor zobanottú noille hotá iín. Clear goijjó. Tóile onorar ekká hotá hoiyí de, Modi óde fisor gán fissá ói zagói. Tuáñrar muk, miyan asé mukor gán, mu mikká diyó de yián fisá gorí félo, fisor mu asé mu mikká goró. Toi kessú alamot zate tuáñra ARSAr fisá loi boijjó, mui tuáñrare age hoi diyum. Tóile ehón ARSAr loi zasé beca beci tuáñrattú zasé, ARSAr gujja tuáñi no óibo, ARSAr hákikot tuáñi no óibo, ARSAr zasé taalukat tuáñi no óibo, ARSAr loi beci milto saiyó, zasé beca beci ARSAr attack gorí felaiyó, ARSAr zasé din bodin takot barer, din bodin koume support gorer, e surotor mabolar uore zasé, aziya Bangladecor mazé zasé ARSA asé buli hoi operation gorí, ure decor bútore goille mottor zasé, Mogore adde Bormaiyore zasé hótom gorí felaibo, añárar bol baribo, añárar zit baribo, koumore intir dibo, dekar mazé añára mari adde zasé, añára komzur gorí felaile, añára zasé bota uraiyum, hé niyot goijjil awa. Ehón saf gorí buzá giyé de ki, tuáñrar bota uribo né naki no uribo? Tuáñrar zoban zasé, tuáñrar siyasot, tuáñrar party ola, tuáñrar manúic, montri, tuáñrar tagot. Tóile salaiba de horé de, salaiba zasé tagot uraiba de horé. Tóile koum maze de hín montri zinda ana faiyum, ar zinda luwa faiyum, ar zinda zasé manúic hínore, zasé tuáñrar montri aníyo di fara foribo, ar duniyar uore zinda hín tuáñrattú aní di fara foribo, koum mar háiye de, koum mar kún háiye de, koum mar mara fai de hín. Tuáñrar áte añára zinda gora faiyum, koum hínore tuáñrar áte zinda gora faiyum, Allar hókum óile sai táko tuáñra. Tóile ehón refugee kemot zasé koumore keéngorí mariyadde zasé dol lagaiyadde daháit ókkol golai di, Monnar group, Arusur group, zasé Islami Mahazor group ókkol banai, ki goijjé hoóde zinis yián, gura Bangladecor gormentor aros goijjé, zinis yiánor uore, aros goijjé de yiánor uore, tuáñrattú aziya, yáto tará no, refugee kemor mazé asé de no, añára tarár fúañti así, zindigi bór así, añárar koum hókor mazé asé, añárar koum zasé, ek niyotor mazé asé, añárar koum zasé, añárar murubbi ókkol, añárar ulama ókkol, añárar pablik ókkol, añárar awam ókkol, bekkún sóiyor uore asé. Aziya koum ibare duniya uore zasé, netottú komzor, zobanottú komzor, niyolto no der, maitto no der, háitto no der, moloi alem ókkolore dóri dóri daháit ókkole aziya hín crime goijjé de hín, e crime or bodola hín Bangladecor gormentor áte añára tuáñrattú luwa faiyum. Abdul Momen sábore añára ziín information diyí, ziín zasé hókor zasé, sambadik ókkolore añára ziín information diyí, ekkán ekkán tuáñrar montri añára tuli ainnúm hín. Óile ehón refugee kemor mazé crime goijjé de adde, daháiti goijjé de adde, daháit banaiyé de adde, zinis hín aziya social media mazé foto sára giyé, foto hín beggín zana diya giyé, e foto hín complete, complete zana diya giyé. Tóile tuáñrar leader tuáñrattú sabut diya foribo, tuáñrar zobin tuáñrattú sabut diya foribo, tuáñrar ham tuáñrattú sabut diya foribo, tuáñrar NGO, tuáñrar political right, tuáñrar human right, tuáñrar American tuáñrattú sabut diya foribo, koum zatir montri ai, tuáñra hon de yián, hon zati de yián, hon zobinot de yián, tuáñrattú sabut diya foribo. Ar duniyar mazé siyasot yián nái de ki, oinno duniyat táki, oinno decot táki, zati uggwá siyasot goron, zati uggwá hotá hon, zati uggwáre maron, zati uggwá haron, manúic inottú hono odor ki nái, hono right nái, hono kessú nái, hono hakikot nái, hono duniyai nái. Hétolla zinis yiánor uore añí kule kule koumore suk kúlo, demak kúlo, koum mumikká aiyó, bar kúle añára social media mazé asé de báiyain, añí koum plus añí uggwá pablik, pablik koumore hoidde, añí pablik zatire hoidde, honodin fissá no zaiba, yiánor mazé fissá no goriba, refugee kemor mazé, Allar rahamote añárar koumot añárar loi ettefak asé, añárar loi zugazug asé, añárar loi zade ekcó luk asé, koum ibá honodin no bodolibo, koum ibá duk faiyé, koum ibá no fora, dilor bútore raikké. Ibá añárar buzó asé, ar aijja koum ibáre keéngorí koumore mari hári lobot doriya banai. Aijja koum ibáre decor gorónor bútore tiyar de uggwá de attú ar umor adde Mogore information di, koum ibáre hoddúr gorí komzor gorí banai hoddé zinis ibá, ar manúic ín hottottor zasé human traffic gorí de ín, barar manúic ín, ín ekkana gorí báfo, manúic ínor background óilde, Abdur Rashidor background óilde, bara asé de manúic ín beggín, añí Bangladecor governmentor adde Abdul Momen sábore zazat aró hoidde, sóiyi gorí añárattú zodi military no laibo de óile, tuñí elan goró. Zodi añárattú military no laibo, héen hoddé de ói tákile, añárar aijja Bangladecor modde 10 lak 12 lak koum asé, 10 lak 12 lak koumore adde zedún media asé, Abdul Momen sáb, añárar bóin Sheikh Hasina, zedún minister ókkol asó, zedún Bangladecor modde pablik awam ókkol asó, edíkkar hoidde, añárattú zodi military laibo né, añárar Rohingya Salvation Army military laibo né, naki no laibo, híyanor zoriya añára tuáñrare aros gorir koum here de hísabe, zodi no laibo héen hoile, híyan tuáñra Bangladecor zimma lo, añárar koumor zodi zimma loi no faro de óile, tóile añárattú military añára banai adde zasé kuppale lorai gorí de híyanor modde, aijja itara Europe or modde boi tái, aijja military zasé mane hasarot gorar modde zinis híyan, manúic ínor siyasot, Bangladecor zominor modde dahait banai manúic marar modde zinis híyanor action Bangladecottú loi fara foribo, noóile zinis híyan añára ekdin óile ekdin zasé report loiyum de híyan acá goijjó. Ekdin óile ekdin report loiyum de híyan tuáñra acá goijjó. Añárar Bangladecor government, añáralla beca beci dhonnobad, beca beci cukuriya Abdul Momen sáb, ar zedún sambadik ókkol asó, ar zedún media wala ókkol asó, ar zedún awam asó, zetodilla government asó Bangladecot, añára beca beci cukuriya tuáñralla. Añára media modde hámica hotá tulir, añára Allar yakinor uore, añára hókor uore así, añára jutor uore nái, mica hotár uore nái. Añára Rohingya Salvation Army yó honodin beci poikam, Allar Kuranor poikam, Allar muminor poikam, diyam, Allar dase háfeze Kurane, Cekul Hadis beggín asé. Tóile zodi tuáñrattú zodi añárar koum zodi 10 lak, 15 lak zodi tuáñrar zobinor mazé asé de óile, zodi tuáñra zodi yián hoódde ói tákile, añára tuáñrar lorai no sai, añára koumore hók loi fargara di faijjum, duniya loi mila zodi yián hoódde ói tákile, tuñí Bangladece añárattú lidar ó nai, elomdar ó nai, fati ó nai, añára no mani hín, tuñí elomdar zodi government or kanun, Bangladecor kanun zodi tuñí hotá yián zodi hoi faro de óile, tuáñrar loi añára hotá hoibálla, añárar ejazot asé, añára tuáñrar loi hotá hoibálla ejazot asé, añárattú heddur opinion asé, añárattú freedom asé. Incállah taala yián Abdul Momen sábore hoó zar, zodi añárattú zodi kuffar loi lorai gora fore de óile, añárar maa boinore zulum goijje, zena goijje, hótom goijje, zobin loi bóle, meri loi bóle, foisa kori loi bóle, gór fura di bóle, yiánor uore zodi añárattú zodi lorai gora no foribo de na, héngori tuñí elan gori de ói tákile, añára tuáñr hotá mainnum, zodi baror ginor hotá, zodi híne zasé, híne zodi hoódde ói tákile, híne zodi koumor ham goródde ói tákile, fati bainné de ói tákile, ekzonor hotá buddá ami Amerikanot, Iuropot, ze hono hono decor mazé asé de manúic hínor hotá, honikar hotá añára tutulot no loiyum, zatiye no loibo, Rohingya no loibo, Rohingya Salvation Army ye no loibo. Hínottú koum ó nai, zati ó nai, zobin ó nai, meri ó nai, hínor situation loi añárar loi dusara alok, hínor soc loi añárar loi alok, hínor ham loi añárar loi alok, hínor zobin loi añárar zobin loi alok, añárar zati loi hí manúic hín loi añárar loi alok. Allar waste añí yián hoidde ki, Abdul Momen sáb government, Abdul Momen sáb, refugee camp or mazé zodi 10 lak, 12 lak koumore zodi aijja security asé, force ókkol diya de zodi añárar duty diba zodi ói tákile mana motto zobinor mazé fire fire rakí faijje de óile, tóile e koumor daya ki añárattú tula foribo naki no foribo? Ói na? Yián tuáñra añárattú aró beci zano, kiyólla Bangladec azab gorar mazé onorare híndilla sáñti diye, híndilla modot diye, híndilla Bangladecor koum Indiyar mazé zai asé, lakkó koti koum ókkol zasé asroy loiye. Iya, yó añárattú nize baze zasé zobinor bútottu fos utte, fos uri baade nizor fuainde, nizor nojuwane fosor tagot barai, foisa gori bol di fos ibare taza gori, mon mikká zuwanor bútore táki, lokor búkore hábai, añárattú kuffar loi zuddó goitte añára musolmanor dec loi no, añára hono dec loi no, añárattú zasé híyanolla asroy loiye de, aijja here hodún zasé añára manúic hodún zasé Iuropor mazé táikke buli hoi, ze maincé zasé añárare 1952 loti, 62 loti, 1977 loti añárare zasé zobin beci, koum beci, añára tin sair bar, fañs bar zasé refugee camp or mazé refugee bana foijje, ehón ekbar mazé zasé ibar mazé añára clear goitto sai, ar aito no sai, ibar mazé añára kuffar loi mori zagói buli sañgure mori zaiyum boi, hótom ówa buli hótom óiyum, añára zobin añára loiyum, añárattú yiánore dec bana buli dec banaiyum, andolon kuffar hótom ówa foribo, andolon añára hótom óiyum, ibar mazé clear, saf siyot, hétolla, meherbani zasé Abdul Momen sáb, meherbani sáte ki añára atiyar doci de yiánor uore ki duniyar kélaf de, ki koumi kélaf de, ki añára zulum gorí de koumore, ar ki añárar gán hók óiye de, hétolla ki añárar zasé, indilla zasé, ar usu ade ar ei Bangladecor zobinor mazé, baátti manúic ín tiyai baade. Baátti manúic ín tiyai baade, e manúic ín aijja zasé, zobinor bútore zuddó gora foribo, zobinor bútore maramari gora foribo, kuffar loi tiya foribo. Bangladecor zobinor mazé tarattú zobin nai, meri nai, hín hodún faltu koum, ói na? Aijja onukka Bangladecor kanunor uore, decor uore, furan hodún zasé, refugee camp or maincóre zasé, mariya dekkún hon, lo hon, maron, dóron, haron, yián ki añárar Bangladecor kanunor bútore tuáñra añárattú aró besa besi buzó asé né hono? Nai. Tóile manúic ínor zasé, situation hoddúr óibo, mumika zai hoddúr óibo, fissá zai hoddúr óibo. Tóile ínor zoriya koume hók faibo né no faibo? Tóile ínor zoriya koumor uore zasé fosad óibo né no óibo? Ínor zoriya koum mar háibo né no háibo? Tóile ínor lorai goródde óno, atiyar dórodde óno, ín serif bana Bangladecor zobinor mazé faltu ói guri guri koumore dabai besi besi, yabba besi besi, koumore uta crime goron, barar manúic loi, ítara zasé, koumore crime goille, koumore doraile, ítarar mazé wadi, Bormar government loi, Mog loi mili, koum ibare zasé, duk adon, koum ibare duk don. Tóile aijja refugee camp or mazé, yián hoite samudde ki refugee camp or bái aindore, meherbani sáte, refugee camp or bái ain, himmot no háraiba, mumika solluk ó, murubbi ókkolore koumore dawot do, beggín talim do, itarar dahati ar dahati bana de dahati gora, zasé yiánor uore Abdul Momen sáb loi zodi zugazug gori hotá hoó buli ó, mui buas niyalai diyum, Abdur Rashid ottú fisottú bek goram asé de, ine Abdur Rashid ore monti di, ze crime gora báiye, crime inolla, añára case ó goijjum, case gori ainnum, óto Bangladecor government ot action luwa faiyum, dahati hótom goijjum, ar so ARSU yó hótom goijjóm, ar zodi ARSU tiyar de, RFA ttú zodi tagot asé de tákile, tuáñra suni zagói zobinor bútore, tuáñra zaga pole zuddó goró goi, tuáñra tiyar tiyar tákile, yián mane Bangladecor gormente tuáñrare osin no raké, zate tuáñrare mana no goré, zendilla ARSA hér bútore nai, yá yó tuáñra ARSA asé buli ARSAr namore fit gorí, Bangladecor zobinor mazé duniyattú, Bangladecottú yián gorí za gorér, duniyattú basi fare fán. Kiyólla tuáñra hoto manúic kutta adde, kutta siyol boinno de tolla, mafiya boinno de tolla, híyanore aijja Bangladecottú suic buzi faijje, suic zani faijje, suic tuilla óiye, tuáñrar loi asé, ar Bangladecor gormente, ar zasé talukat zasé, foicá hori di zulum zedún manúic zasé, foicá hori di ade dahait ókkolore banai ade zasé, dahait ókkolore foicá hori di, aijja Bangladecor gormente zasé, atot loiye buli hoi ade zasé, manúice crime goijjo, in Bangladecor gormente honodin bordac no goribo. In Bangladecor gormente honodin bordac no goribo in. Etolla Allar waste in, in Allah, yano, zedún duniyar mazé human trafficking ham goijje, in añára goijjí de. In elomdare party olai goijje de no. Tuáñra koumor human trafficking, koum sur ókkol, dahait ókkol, sur ókkol, bormaic ókkol, media bana bana zasé, zasé koumor ham goijje buli hoi, sudur faltu ókkol, sudur zasé, tuáñrattú zasé, corom nai, háiya yó nai, forda yó nai, tuáñrattú zasé, ma babe tuáñrare suddo gori zonom no de, forda yó no de tuáñrare. Etolla zinis yián ore aijja mui yián elan gorór de, meherbanir sáte, ze manúic in human trafficking ham goijje, e manúic in sundor gori. Tóile zedún duniyar mazé zasé, manúic ine crime goijje, zedún duniyar mazé Rohingyare duk diye, zehón kemor mazé zasé, ze manúic inore zasé aijja bácon sorar mazé zasé, uikká loi zargoi, uikká loi zargoi Bangladecor gormente, in zasé manúic inor zoriya loi zagói foredde, manúic inor zoriya zasé loi zai ragói foredde hoto zinis yián, manúic inore cánti táito no der, manúic inore nibude kemor mazé tara zuddó gorer, tara zasé dahait banai, manúic inore zasé crime goijje, Muhibulare mari félaiye, Hasimore mari félaiye, manúicore zasé beci fuain ókkol beca beci mari félaiye, manúicore zasé dóri dóri zasé, no de anzam di dóra faiye, zinis in biyaggin, manúic ine zasé hamol de in, in hono duniyar hono law mazé, hono kanun mazé nai, aijja in beggin sabut, tóile zinis inor uore Allar waste meherbanir sáte zinis in zasé kule koumore, kule zatire añí yián zanai diyé, añí video tulli, hotá kessú hoi diyé, kule koum beggin inor uore, ar decor, ar Bangladecor zasé gormente ar koumore sahaijjo goijje de, zaga diye de, 10 lak 12 lak koumore ar public, aijjo incá Allahu taala kamiyab asé, tarare zasé ze beniyomor zulum gori félaiye, beniyomor ottacár goijje, beniyomor zasé tarare zasé crime goijje de yián sabut diye, inor fisali zasé aijja añára eri no diyum, in añára zasé kurot mazé tullum, añára kes goijjum, itarallai, ar duniya ze duniyat gora bole gora forok, aijja murubbi ókkole clear gori asé, Bangladecor gormente aroz goijje, tarar muúmikká zai, ar zodi yiánor uore zodi hone kessú hoi zaiye, tóile muúmikká zai cúru óibo diri, kela cúru óibo diri, yiánor uore kule koumor guruf or bái endore kule koumore mui yián zanai demor, fissá honodin no zaiba, fissá honodin no hátiba. Assalamu alaikum.